Jorgelina, vamos, Jorgelina. Y la dirigió Campanella. Bien, Mike. Perfecto. Vamos. Dale, Jorge, mira qué vamos, actriz. vamos. Dale, hermana mía. Vamos, ¿Voy? mami, vamos. ¿Cuántas palabras? Tres palabras. La primera. La La segunda. La segunda. La primera. Dos. Dos. Segundo. Dos. No, no sean malos, cállense. Idiotas. Dos estúpidos. Dos ciegos. Los ojos. Dos. ¿Qué teta? ¡Tetas! Dos sinvergüenza. No. Dos. La primera. Dos. ¿La mirada de los otros? No. No. Dos. ¡Doble de cuerpo! ¡Doble de cuerpo! Muy bien. Pará. ¿Quién es? Actuaba una mina, Ay, una doble mina de muy, cuerpo. muy, muy... ¿Quién? Doble cuerpo. Pará. Chicas, Ya va, concéntrense. ya, ¿Quién doble era de doble de cuerpo, cuerpo? La mina. No, no seas malo. Una actriz genial. Para. Sí. Doble de Sí. cuerpo. Mona. Lucrecia Martel. No me Eso te acuerdo. pasa por no tomar la pastilla, ¿ves? No me acuerdo. Jessica Lange. No, Diane Lane. ¿Quién era? Melanie Griffith. Pero bueno, no importa. Eso. Ahora le toca a un varoncito.